Sekretáriu Estadu Pekuária rekoñese munisípiu balun la iha sentru matadouru hodi oho animál. Tuir planu husi Sekretáriu Estadu Pekuária durante mandatu tinan 5 sei hasa'e produsaun animál ba porsentu 20, ho objetivu atu hamenus importasaun produtu animál husi rai-liur. Maibé daudaun ne'e iha munisípiu balun seidauk iha sentru matadouru atu oho animál, nune'e tinan oin governu sei aumenta tan sentru matadouru hodi garante nia ijiene. Ita mós prepara hela oinsá para atu kriasaun matadouru iha ita-nia rai-laran. Ita-boot sira hatene katak iha matadouru, ita hanesan fó uluk iha Covalima, kuandu ita bá halo levantamentu dadus iha ne'ebá ne'e, kompañia barak kestiona sobre matadouru tanba sira hanesan kompañia fornesedór ba iha perfurasaun mina iha Covalima, ne'e ezemplu, ema lakohi konsume na'an, tanba sá, malae sira-ne'e ladún ijiéniku. Razaun tanba, razaun fundamentál tanba ita-nia matadouru la iha. Tanba ne'e ita sira ke ita bele oho de'it iha dalan sira ne'e, tuir kritéria internasionál. Matadouru hanoin hanesan be uma para bá oho be animál nian, hanesan ezemplu hanesan karau, ita-boot haree katak hanesan iha Tibar ne'ebá, ne'e iha matadouru ne'ebá para hanesan bele oho animál ne'e, hanesan para oho animál ne'e ho dignu. No mós garante nia ijiéniku sira-ne'e. Se lae ita lori ba iha, se ita hatene ita Timor, ita konsume, mas ema barak estranjeiru, ema han, ema la preenxe kritéria ijiéniku nian ne'e, ema lakohi konsume ida. Governante ne'e mós afirma sei tau prioridade hodi harii postu tránzitu iha munisípiu sira hotu, hodi garante movimentu animál iha munisípiu sira. Kriasaun ba postu tránzitu iha Timor laran tomak. Nune'e ita bele garante movimentu animál husi munisípiu ba munisípiu sira seluk. Tanba ita-boot sira hatene daudaun ne'e moras ida be hanesan be moras brucelosis ka karau nian ne'e, ho moras ida be ASF, African Swine Fever ne'e, moras fahi Afrika nian ne'e, ne'e ita-boot hatene, tanba sá ita hakarak halo prevensaun sira-ne'e, tanba neste momentu ita moruk la, ita só bele halo prevensaun de'it. Ne'e konforme rezultadu peskiza husi tékniku sira. Ne'e ita mós iha ne'e Diresaun Nasionál Veterinária, ne'ebé ita ho ekipa sira-ne'e ita la'o hamutuk hela. Ida-ne'e, matadouru ho postu tránzitu ne'e, ne'e importante loos. Entaun, para oinsá atu bele ita ba futuru ne'e Timor laran, kada munisípiu ne'e tenke iha, além de munisípiu, iha postu, ne'e tenke, por mínimu, kondisaun mínimu ne'e ita preenxe ona. Ida-ne'e ita tau ba tinan oin hotu kedan. Aleinde ne'e mós ezekusaun orsamentu ne'ebé iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta foin atinje porsentu 13 husi totál orsamentu ne'ebé governu aloka ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, ho montante tokon 30 resin, ho objetivu atu hasa'e produsaun iha rai-laran. Tito Silva, GMN.